do an tau tagoi mi uh, uh, kreis malung en film und priamikumo ken um, ikiu mi klarigis um, al vi la nova en funkzio en del apo sed mi ne montris al vi la ekran mem mi ne montris al vi la apo on mem kai tim minun volas fari uh, ca mi pensas uh, ke la nova en funkzio estas uh, tre ege interesai Do, uh, amicumu havas uh, quar pagioen. La unua pagio montras la tiel nomaten fluon. La dua pagio uh, listigas la proxima in esperantistoin. Kaj la tria pagio estas listo de mesaĝoj kiun vi ricevis kaj la kvara pagio estas permesas al vi redakti vian profilon. Kaj mi nun volas komenci ĉe la unua paĝo, la tiel nomata fluo estas publika afiŝejo kaj vi povas skribi mesaĝojn kaj la plej proksimaj esperantistoj povas povas vidi tiun mesaĝon. vi povas exemple vidi ĉi tie kaj tiu homo ĉi tie Vor de, de, de die, die, die estas du cent kilometra for de città de ti ki ist das. Do, uh, und ihr an Kapovas uh, Schati, ähm um, kai an uh, yes respondi mal Schati kai an respondi uh, alle la message kai um, yes, ist uh, kai mi an Kapovas komprenable commenti uh, citie. Mi wolles nun ihre reden uh, kai la dur pajo um, estas la listo de la plei proximae esperantistoi. Do, uh, la centa plei proximae uh, esperantistoi mi volas diri. Um, plei supra estas komponeble via propra profilo, kai vi nun anca povas vidi la alia in uh, homoen, kai eh, la blua punkto um, uh, apude la distanzo Ja, yes, ist nun nicht al der uh, Profilon. La blue.pudla distanzo uh, signifasi, dass uh, der uh, Homo nun ist das uh, Enza Lutita, kann wir auf unserem rechten Kommunikikum, Homo. Ja, uh, es uh, uh, oni ein uh, Al-Qaqis, uh, Profilon, der wir auf unserem Vidi, uh, La Linguain, uh, Kyunda Homo, Parolas, kann wir auch Legi, la Profilon, kann wir nun wohl als uh, Montreal, wie mein Profilon. kai okay, komponibile ist, äh, ist das bilotio kai la pictogrammoi uh, äh, indicas che mi est beta testanto de amicum kai minun nun das an ora membro kai okay, tio signifas che minun pagas uh, por amicum kai mi havas a plia in kai okay, jene la lingua kai an kaum minun an kaum po was en meti diverse ligiloin um, kai okay, mi volles refoi ire reen Okay, yes, uh, se vi uh, volas uh, scribi uh, messagion al io homo, tiam uh, vi povas uh, uh, al clacci tiam tiam mai grandan pictogramon cella supo, ci tie, tiem vi povas uh, scribi uh, messagion, ca vi povas comunici con tiui uh, esperantistoi. Um, la messagioi, cien vi scribis, estas videblai ci tie, uh, in la tria pagio, uh, ca mi am parolis cum diversa aliae homoi, ca uh, se vi volas paroli, ca se vi volas paroli cun uh, io, tiam vi povas uh, scrivi messagion, ca uh, mi mal covris, ca oni ancao povas sendi bildoen, uh, sonon, filmetoen, ca uh, aliae plu. Mi ancora ne prov uh, provis tion, ca uh, evidente tio ancao estas... Tiwi anka ist das Novai. Do, uh, kai jen presko cio, la lasta pagio, nu simple estes uh, la pagio in cio vi povas uh, vien profilon, uh, kai, yes, tio estes cio, um, uh, yes, minis cias, ja, uh, yeah, exporti mien datumo, tio estes interesa, mi, mi provis tion, kai subite recevis uh, e poston uh, con uh, mia e datumoen, uh, con mia datumoe, kai, yes, uh, kai okay. tio ist das tio presco tio mi volis uh, menzi um, Ah, yes, ne, compreneble, la pe grava funkcio compreneble, estas la teleportado, au kiu per me a al mi um, ire virtuale en alia en uh, parto en la mondo, uh, se vi estas ora uh, membro tiam vi povas uh, al klaketi un gimal grandan piktogramon, citie kai nun mi volas electi locon ähm um, kai exemple mi volas uh, vidi la esperantisto in de londono kai tiam mi povas uh, en type lon wie de was usi lang kai poste mi povas vidi la uh, play proxima en esperantisto en en uh, londono uh, kai an ka uh, la fluo nun montras uh, la uh, flu de londono kai mi an ka povas electi Äh, Laalien Lingwohnäble, äh, wie wollen es wie äh, die La German Parolanten, German Parolanten in Londono. Äh, okay, la play Proxima Homo. Ähm, Appud Londono ist das Chuck's äh, Li ist das, äh, ist es de la Jaro. Äh, li ist das nausent Kilometer vor äh, de Londono. Kei Li ist das une la play Proxima. Äh, do Jen do la flu de Londono, kai mi nun refoi la angla lingua flu, kai mi nun volas re, re iri al Esperanto, kai mi nun äh, refoi vidas la Esperant lingua fluon de Londono. Uh, kai mi nun volas iri ren al mia vera loco, do mi nun devas al klake ci punkton. Kai mi nun estas refoi tie kie mi uh, äh, vera estas. Do, tio estas cio, uh, mi volas... Uh, nur mi, mi nur simple volis montri la apon al vi kai jen chio kai nun mi volas uh, adiaŭ vin mi desiras uh, vi bonan tagon kai gis revido